Mignonne, allons voir si la rose et autres poèmes recueils de Ronsard. Mignonne, allons voir si la rose. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, et point perdu cette verprée, les plis de sa robe pourprée et son teint en pourpre pareil. Las, voyez comme un peu d'espace, mignonne, elle au-dessus la place. Las, ces beautés les séchoirs, ou vraiment parâtre, nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne, en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse. Comme à cette fleur la vieillesse fera tenir votre beauté. Ô d'Acossardre, premier livre des amours, amour de Cassandre. Le petit enfant amour. Le petit enfant amour cueillait des fleurs alentour d'une ruche où la vête font leurs petites logettes. Comme il les allait cueillantes, une évête sommeillante, dans le fond d'une fleurette, lui piqua la main douillette. Sitôt que piqué se vit, ah, je suis perdu, se dit, et s'en courant vers sa mère, lui montra sa plaie amère. Ma mère, voyez ma main, je disais amour tout plein, de pleurs, voyez quelle enflure m'a fait une égratignure. Alors Vénus se sourit, et en la baissant le prit, puis sa main lui a soufflé, pour guérir sa plaie enflée. Cathy, dis-moi, faux garçon, blessé de telle façon, sont mes grâces riantes, de leur aiguille poignante. Nanny, c'est un serpenteau, qui vole au printemps nouveau, avec de ailerettes, ça et là sur les fleurettes. Ah, vraiment je les connois, dit Vénus, les villageois de la montagne d'Hymette, le surnomme Mélisette. Si donc un animal, ce petit fait tant de mal, quand son haleine épinsonne, combien fais-tu de douleur auprès de lui dans le cœur de celui qui lui jette les amoureuses saugettes. Odès 5,16. J'espère et crains, je me tais et supplie. J'espère et crains, je me tais et supplie. Or je suis glace et or, un feu chaud. J'admire tout et de crains rien ne me chaude. Je me délasse et puis je me relie. Rien ne me plaît, sinon ce qui m'ennuie. Je suis veillant et le cœur me défaut. J'ai l'espoir bas, j'ai le courage haut. Je doute amour et si je défie, plus je me pique et plus je retiffe. J'aime être libre et veux être captif. 100 fois je meurs, 100 fois je prends naissance. Un Prométhée, en passion je suis, et pour aimer, perdant toute puissance, ne pouvant rien, je fais ce que je suis. Premier livre des amours, amour de Cassandre, sonnet 12. Bien 1000 fois, et 1000 j'ai tenté. Bien 1000 fois, et 1000 j'ai tenté. J'ai frondonné sur les nerfs de ma lyre, et sur le blanc de sang papier écrit, le nom qu'amour dans le cœur m'a planté. Mais, tout soudain, je suis épouvanté, car sa grandeur qui l'esprit me martyre, sans la chanter arrière me retire, de sang fureur, pantoiement, tourmenté. Je suis semblable à la prêtresse folle, qui bègue, perd la voix et la parole, dessous le Dieu qu'elle fuit pour néant, ainsi piquée de l'amour qui me touche, si fort au cœur la voix fraude ma bouche. Et voulant dire, en vain je suis béant. Premier livre des amours, amour de Cassandre, sonnet 27. Le petit corps culbutant de travers. Le petit corps
culbutant de travers, parmi leurs chutes en baies vagabondes, heurtés ensemble, ont composé le monde, sans trop choquant, s'accrochant, divers, l'ennui, le soin et les pensées ouverts. Croisant le vin de mon amour profond, on féconcé d'une attache féconde, de dans mon cœur l'amoureux univers. Mais s'il advint que ces tresses aurines, ses doigts rosins et ses mains ivoirines froissent ma vie, en quoi retournera ce petit tout en eau, air, terre ou flamme? Non, mais en voix qui toujours de madame, par le grand tout les honneurs sonnera. Premier livre des amours, Amour de Cassandre, sonnet 37. Amour me tue, et si je ne veux dire. Amour me tue, et si je ne veux dire le plaisant mal que ce me met de mourir, tant j'ai grand-peur qu'on veuille secourir le mal par qui doucement je soupire. Il est bien vrai que ma langueur désire qu'avec le temps je ne puisse guérir, mais je ne veux madame requérir, pour ma santé tout me plaît, mon martyre. Tais-toi, longueur, de s'en venir le jour, que ma maîtresse a pris si long séjour, voyant le soin qui ronge ma pensée, toute une nuit folâtrement maillant, entre ses bras prodigues, ira payant les intérêts de ma peine avancée. Premier livre des amours, Amour de Cassandre, sonnet 46. Comme un chevreuil quand le printemps détruit. Comme un chevreuil quand le printemps détruit, l'oiseau cristal de la morne gelée, pour mieux brouter les feuilles émaillées, hors de son bois avec l'aube s'enfuit, et seul et sûr, loin des chiens et de bruit, hors sur un mont, hors dans une vallée, hors près d'une onde à l'écart recelée, libre, folâtre, où sans pied le conduit. De régner d'arc sa liberté n'a crainte, sinon alors que sa vie est éteinte. D'un trait meurtrier, empourpré de son sang, ainsi j'allais, sans espoir de dommage, le jour qu'un œil sur l'avril de mon âge tira d'un coup 1000 traits de mon flanc. Premier livre des amours, Amour de Cassandre, sonnet 60. Amour, si plus ma fièvre se renforce, amour, si plus ma fièvre se renforce, si plus ton arc tire pour me blesser. Avant mes jours, j'ai grand-peur de laisser le vert fardeau de cette jeune écorce. J'ai de mon cœur, je sens moindre la force, se transmuer par sa mort avancée. Devant le feu de mon ardent pensée, non en bois vert, mais aux poudres des morses, bien fut pour moi le jour mélencontreux, quand je humais le beuvrage amoureux, qu'à si long trait me versait une œillade, ô fortuné, si pour me secourir, dès le jour même amour m'en fait mourir, sans me tenir si longuement malade. Premier livre des amours, Amour de Cassandre, sonnet 104. Je veux brûler pour m'envoler aux cieux. Je veux brûler pour m'envoler aux cieux, tout l'imparfait de cette écorce humaine, m'internisant comme le fils d'Alcème, qui tout en feu s'asie entre les dieux. J'ai mon esprit chatouillis de son mieux, dedans ma chair rebelle se promène, et je le bois de sa victime ramène, pour s'enflammer aux rayons des yeux, au sein brasier au feu chastrement beau. Las, brûle-moi d'un si chastre flambeau, qu'abandonnant ma dépouille connue, nette, libre et nue, je vole d'un plein saut, jusqu'au ciel pour adorer là-haut, l'autre beauté dont la tienne est venue. Premier livre des amours, Amour de Cassandre, sonnet 167. Marie qui voudrait voir votre beau nom tourner. Marie qui voudrait voir votre beau nom tourner, y trouverait aimé, aimez-moi donc, Marie. Faites cela vers moi, dont votre nom vous prie. Votre amour ne se peut en meilleur lieu donner. S'il vous plaît, pour jamais un plaisir démener,
Amenez-moi, nous prendrons le plaisir de la vie, pendus dans l'un l'autre au col, et j'aimais nulle envie d'aimer un autre lieu ne nous pourra mener. S'il faut-il bien aimer au monde quelque chose, celui qui n'aime point, celui-là se propose une vie de skitte, et ses jours veut passer, sans goûter la douceur des douceurs la meilleure. Et qu'est-il rien de douce en Vénus, las à l'heure, que je n'aimerais point, puis je trépasser. Second livre des amours, continuation des amours, amour de Marie, sonnet 7. Bien que vous surpassiez en grâce et en richesse, bien que vous surpassiez en grâce et en richesse, celle de ce pays et de toute autre part, vous nous devez pourtant, et fusiez-vous princesse, jamais vous repartir d'avoir aimé Roussarde. C'est lui, dame, qui peut évêque son bel art, vous affranchir des hommes et vous faire déesse. Promettre il peut cela, car rien de lui ne part. Qu'il se soit immortel et le ciel le confesse. Vous me répondrez qu'il a un peu sur deux, et que c'est des plaisirs en amour par les hauts. Vous dites vérité, mais vous scellez après. Que lui, pour vous ouïr, s'approche de votre oreille, qu'il baisse à tout coup votre bouche vermeille, au milieu des propos, d'autant qu'il en est prêt. Second livre des amours, continuation des amours, amour de Marie, sonnet 18. Mignonne, levez-vous, vous êtes paresseuse. Mignonne, levez-vous, vous êtes paresseuse. J'ai la gaie élouette au ciel à fredonner, et j'ai la rossignole frisquement jargonnée. Dessus les bines assis, sa complainte amoureuse. Debout donc, allons voir l'herbelette berleuse, et votre beau rosier aux boutons couronnés, et vos oreillettes aimées auxquelles vous donnez. Et hier au soir de l'eau, d'une main si soigneuse. Hier en vous couchant, vous me fîtes promesse d'être plus tôt que moi ce matin éveillé. Mais le sommeil vous tient encore toute sciée. Lion, je vous punirai du péché de paresse. Je vous baisai 100 fois votre œil, votre déteint, afin de vous apprendre à vous lever matin. Second livre des amours, continuation des amours, amour de Marie, sonnet 23. Quand je serai un Turc, un Arabe ou un Skythe. Quand je serai un Turc, un Arabe ou un Skythe. Pauvre captif, malade ou donneur défetu, laide, vieillard, impendant, encore ne devras-tu être comme tu es, envers moi si débite. Je suis bien assuré que mon cœur ne mérite d'aimer un si bon Dieu, mais ta seule vertu me force de se faire, et plus je suis battu de ta fière rigueur, plus ta beauté m'incite. Si tu penses trouver un serviteur qui soit digne de ta beauté, ton pensée te déçoit, car un Dieu, tant sans faute un homme, n'en est digne. Si tu veux donc aimer, il faut baiser ton cœur. Ne sais-tu que Vénus, bien qu'elle fût divine, jadis pour son ami choisit bien un pasteur. Second livre des amours, continuation des amours, amour de Marie, sonnet 41. Amour, voyant du ciel un pêcheur sur la mer. Amour, voyant du ciel un pêcheur sur la mer, cala son aile base sur le bord du navire, puis il dit au pêcheur, je te prie que je tire. Ton rette confond de l'eau, le plomb fit abîmer. Un dauphin qui savait le feu, qui vient d'aimer, voyant amour sur l'eau de Thys, le va dire, Thys, si quelque soin vous tient de votre empire, secourez-le, ou bientôt il est près d'enflammer. Thys laissa de peur sa caverne profonde, haussa le chef sur l'eau et vit amour sur Londres, qui pêchait à l'écart. Las, dit-elle, mon neveu. Ôtez-vous, ne brûlez mes ondes, je vous prie. N'ayez peur, dit Amour, car je n'ai plus de feu, tout le feu que j'avais en eau de Marie. Second livre des amours, continuation des amours, amour de Marie, sonnet 63.
bien que ton œil me fasse une dure escarmouche. Bien que ton œil me fasse une dure escarmouche, moi vaincu de sa flamme et lui toujours vainqueur, bien que depuis 3 ans sa cruelle rigueur me tienne prisonnier de ta beauté farouche, bien que son trait meurtrier jusqu'à l'âme me touche, si ne veux-je échapper de si douce langueur, ne vivre sans avoir ton image et mon cœur, tes mains dedans me plaient et ton nom en ma bouche, ce m'est extrême honneur de trépasser pour toi, qui passe de beauté la beauté la plus belle, une soudarde pour garder son enseigne et sa foi, meurt bien sur le rempart d'une forte rochelle, je mourrai bien heureux si tu te souviens de moi. La mort n'est pas grand mal, c'est chose naturelle. Second livre des amours, continuation des amours, Amour de Marie sonnet 64, version de 1578. Quand je te veux raconter mes douleurs. Quand je te veux raconter mes douleurs, et de quel feu en te servant je meurs, et quel venin dessèche ma moelle, ma voix tremblote et ma langue chancelle, mon cœur tressaut et mon sang en dedans, et tout troublé de gros soupirs ardents, sur mes genoux s'assied une gelée, jusqu'au talon une sueur salée, de tout mon corps comme une fleuve me se suit, et sur mes yeux nage une obscure nuée. Tant salement mes larmes abondantes sont des témoins de mes flammes ardentes, de mon amour et de ma foi aussi, qui sans parler te demandent merci. Second livre des amours, nouvelle continuation des amours, pièce 23. Sitôt que tu as bu quelque peu de rosée, sitôt que tu as bu quelque peu de rosée, soit de nuit, soit de jour, caché dans un buisson, pendant les ailes bas, tu dis une chanson, d'une note rustique à ton gré composée, sitôt que j'ai ma vie un petit arrosé, des larmes de mes yeux en la même façon, couché dedans ce bois gépant, un triste son, ainsi qu'à larmoyer mon âme est disposée. Si ta pensée je bien, d'autant que tu ne pleures, sinon 3 mois en l'an, et moi à toute heure, navré d'une beauté qui me tient en servage, mais hélas, rossignol, ou bien mes chansons, si quelques amours de point accordent doux sons, ou laisse-moi tout seul pleurer à ce bancage. Second livre des amours, nouvelle continuation des amours, sonnet 28. Comme on voit sur la branche au mois de mai la rose. Comme on voit sur la branche au mois de mai la rose, en sa belle jeunesse et sa première fleur, rendre le ciel jaloux de sa vive couleur, quand l'aube de ses pleurs en point de jour la rose, la grâce de sa feuille à l'amour de prose, embaume le jardin et les arbres d'odeur, mais battures des pluies ou d'excessive ardeur, languissante elle meurt, feuille à feuille d'éclose, ainsi à ta première et jeune nouveauté, quand la terre et le ciel honoraient ta beauté, le parquet t'a tué et cendre tu reposes, pour obsèque reçois mes larmes et mes pleurs, ce vase plein de lait, ce panier plein de fleurs, enfin que vif et mort ton corps ne soit que rose. Second livre des amours, sur la mort de Marie, sonnet 4. Épitaphe de Marie. Si reposant les eaux de toi, belle Marie, que m'y fit pour Anjou quitter devant ta moise, qui m'échauffa le sang au plus vert de mes mois, qui fut tout mon cœur, mon sang et mon envie, et la tombe repose honneur et courtoisie, la vertu, la beauté, quand l'âme je chantais, la grâce et les amours quand regard te portais, quel qui eût d'un mort ressuscité la vie. Tu es belle Marie, un bel astre des cieux, les anges tous ravis se pèsent de tes yeux. La terre te regrette, ô beauté sans seconde, maintenant tu y vis, et je suis mort d'ennui. Ah, siècle malheureux, malheureux est celui qui s'abuse d'amour et qui se fie au monde.
Second livre des amours, sur la mort de Marie. Épitaphe de Marie, sonnet 13. Si c'est aimer madame, et de jour et de nuit. Si c'est aimer madame, et de jour et de nuit, rêver, songer, penser le moyen de vous plaire, oublier toute chose et ne vouloir rien faire, qu'adorer et servir la beauté qui me nuit, si c'est aimer de suivre un bonheur qui me fuit, de me mettre moi-même à d'être solitaire, souffrir maintenant de mal beaucoup craindre et me traire, pleurer, crier merci à m'en voir écondite, si c'est aimer de vivre en vous plus qu'en moi-même, cacher d'un fond joyeux une longueur extrême, sentir au fond de l'âme un combat inégal, chaud, froid, comme la fièvre amoureuse me traite, honteuse parlant à vous, déconfesser mon mal. Si cela c'est aimer furieux, je vous aime. Je vous aime, on sait bien que mon mal est fatal. Le cœur le dit assez, mais la langue est muette. Sonnet pour Hélène, premier livre de Madrigal. Amour et sans milieu, c'est une chose extrême. Amour et sans milieu, c'est une chose extrême, qui ne veut, je le sais, de tiers, ni de moitié. Il ne faut point trancher en deux une moitié. Un et un nombre parfait, imparfait le deuxième. J'aime de tout mon cœur, je veux aussi qu'on m'aime. Le désir au désir d'un nœud fermé lié, par le temps ne s'oublie et ne point oublie, il est toujours son tout contenté de soi-même. Mon nom me fait peur et jaloux, je ne puis avoir un compagnon, tant amoureux je suis, et tant je me sentis à la personne aimée. L'autre amitié ressemble à quel vent qui court, à vraiment ses aimés, comme on fait à la cour, où le feu contrefait ne rend qu'une fumée. Sonnet pour Hélène, premier livre, sonnet 56. Enfin qu'à tout jamais, de siècle en siècle vive. Enfin qu'à tout jamais, de siècle en siècle vive, la parfaite amitié que Roussard vous portait, quand votre beauté la raison lui ôtait, quand vous enchaînez sa liberté captive, enfin que d'âge en âge et non neveu arrive, que tout dans un sang votre figure était, et que rien sinon vous mon cœur ne souhaiterait. Je vous fais un présent de ce sang perfive, elle vit longuement et sa jeune valeur. Longtemps après la mort je vous ferai revivre, tant peu de docte soin d'un gentil serviteur, qui veut en vous servant toute vertu en suivre. Vous vivrez, croyez-moi, comme l'or en grandeur, en moins temps que vivront les plumes et le livre. Sonnet pour les livres, second livre, sonnet 2. Adieu, belle Cassandre, et vous, belle Marie. Adieu, belle Cassandre, et vous, belle Marie. Pour qui je fus 3 ans au servage, à Bourgueil, l'une vit, l'autre est morte, en heure de son œil. Le ciel se régit dans la terre et marié. Sur mon 1er avril d'une amoureuse envie, j'adorais vos beautés, mais votre fière orgueur ne s'amoulit jamais pour larmes ni pour deuil. Tant d'une gauche main la parque ourdit ma vie. Maintenant en automne, encore malheureux, je vis comme au printemps de nature amoureux. Enfin que tout mon âge ayait au gré de la peine, et or que je dus être exempt de harnoise, mon colonel m'envoie au grand coup de Concoise, Réchésé et Lyon pour conquérir Hélène. Sonnet pour Hélène, second livre, sonnet 10. Quand vous serez bien vieille, au soir à la chandelle, quand vous serez bien vieille, au soir à la chandelle, assis auprès du feu devitant et filant, tiré chantant mes vers en vous émerveillant, Ronsard me célébrait du temps où j'étais belle. Lors vous n'aurez servant ayant telle nouvelle, déjà sous la labeur et demi soumeillant, qui au bris de mon nom ne s'aille révélant, bénissant votre nom de louange immortelle, je serai sous la terre un fantôme sans os. Par les nombres mistreux je prendrai mon repos,
Vous serez au foyer une vieille accroupie, regrettant mon amour et votre fier dédain. Vivez si m'en croyez, n'attendez à demain. Cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie. Sonnet pour Hélène, second livre, sonnet 43. La poésie amoureuse. Père, je ne trouve, et n'ai donc fait guère. Père, je ne trouve, et n'ai donc fait guère. J'espère et crains, et brûlant suis en glace. Rien je ne décrains, et tout le monde embrasse. Je vole au ciel, et suis croupant en terre. En prison ma telle qui m'ouvre ni serre, ni me retient pour rien, ne me délasse. D'amour je vis, et point ne me fait grâce, et ne me tue encore moins désert. Sans jeu je vois, et sans langue je crie. Je qui ai secours, et de mourir je prie. Un autre j'aime, et à moi je veux mal. Je ris en pleurs, et deuil repaît mon âme. Et vie et mort me fâchent par égal. Voilà l'état où je suis pour vous, madame. Canzonière, sonnet 51. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud extrême en endurant froideur. La vie m'en est trop molle et trop dure. J'ai grand ennui, entremêlé de joie. Tout à un coup, je ris, je larmoie. Et en plaisir moins greffe, tourment j'endure. Mon bain s'en va, y a jamais dur. Tout en un coup, je sèche et je verdoie. Ainsi amour inconstamment me mène, et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine, et être en haut de mon désir hors, il me remet à mon premier malheur. Œuvre, sonnet 8. Malheur à moi, je ne sais plus lui plaire. Malheur à moi, je ne sais plus lui plaire. Je ne suis plus le charme de ses yeux. Ma voix n'a plus l'accent qui vient des cieux pour attendrir sa jalouse colère. Il ne vient plus insasi d'une vague effroi. Il ne vient plus saisi d'une vague effroi me demander des serments ou des larmes. Il veille en paix, il s'endorme sans alarme. Malheur à moi. L'âge du bonheur, sans trembler pour ma vie, insoucieux il parle de sa mort. De ma tristesse il n'a plus de remords. Je n'ai pas tous les biens qu'il envie. Hier sur mon sein, sans accuser ma foi, sans la frayeur que j'ai tant pardonnée, il vit des fleurs qu'il n'avait pas données. Malheur à moi. Distrait d'aimer, sans écouter mon père, il l'entendit me parler d'avenir. Je n'aurai plus, s'il n'y veut pas venir. Par lui je crois, sans lui je désespère. Sans lui, mon Dieu, comment vivrais-je en toi? Je n'ai qu'une âme, et c'est pour lui qu'elle aime. Et lui, mon Dieu, ce n'est pas toi-même. Malheur à moi. Les pleurs. Vous y dansiez, petite fille. Vous y dansiez, petite fille. Y danserez-vous, mère grande? C'est la marclotte qui sautille. Toutes les cloches sonneront. Quand donc reviendrez-vous, Marie? Les masques sont silencieux, et la musique est si lointaine, qu'elle semble venir des cieux. Oui, je veux vous aimer, mais vous aimez à peine, et mon mal est délicieux. Les brebis s'en vont dans la neige, flocons de laine et ceux d'argent, des soldats passent et que neige. Un cœur à moi, ce cœur change, changeant et puis encore que sais-je? Sais-je où sont iront tes cheveux, crépus comme mer qui moutonne? Sais-je où sont iront tes cheveux, et tes mains feuilles de l'automne, où Jean aussi nous en veut? Je passais aux fleurs de la Seine, un livre ancien sous le bras. Le fleuve a pareil à ma peine, il s'écoule et ne tarit pas. Quand donc finira la semaine? Marie, alcool. Front large et haut, front patent et ouvert. Front large et haut, front patent et ouvert, plat et uni, des beaux cheveux couverts.
front qu'éclaire et serait firmament, de petits mondes et par son mouvement, et gouverner le demeurant du corps, et à son jeu sous les membres concordent, lequel je vois être troublé par nu, multipliant les rides très menus, et du côté que se présente à l'œil, semble que là se lève le soleil, front élevé sur cette sphère ronde, où tout engin et tout savoir abonde, fronde verrée, fronde qui le corps surmonte, comme celui qui ne craint rien, front honte, font apparemment, afin qu'on peut mieux lire, les lois qu'amour voulut en lui écrire, un front tuer une table d'entente, où ma vie et ma mort très patiente. Blason de front. Elle était déchaussée, elle était décoiffée. Elle était déchaussée, elle était décoiffée, assis les pieds nus parmi les joncs penchantes. Moi qui passais par là, je crus voir une fée, et je lui dis: veux-tu t'en venir dans les champs? Elle me regarda de ce regard suprême, qui reste à la beauté quand nous en triomphons, et je lui dis: veux-tu, c'est le mois où l'on aime, veux-tu nous en aller sous les arbres profonds? Elle essuya ses pieds à l'herbe de la rive, elle me regarda pour la seconde fois, et la belle folâtre alors devint pensive. Oh, comme les oiseaux chantaient au fond des bois, comme l'eau caressait doucement les rivages. Je vis venir à moi dans les grands ruisseaux verts la belle fille heureuse, effarée sauvage, ses cheveux dans ses yeux, et riant à travers. Les contemplations. La courbe de tes yeux fait le tour de mon cœur. La courbe de tes yeux fait le tour de mon cœur, un rond de danse et de douceur, auréole du temps berceau nocturne et sûr. Ici je ne sais plus tout ce que j'ai vécu, ce que tes yeux ne m'ont pas toujours vu. Feuilles du jour et mousse de rosée, roseaux de vent, sourire parfumé, aïe couvrant le monde de lumière, battant chargé de ciel et de la mer, chasseur de bruit et sourd de couleurs, parfum éclos d'une couvée d'aurore, qui gît toujours sur la paille des astres, comme le jour dépend des l'innocence. Le monde entier dépend de tes yeux purs, et tout mon sang coule dans leur regard. Une capitale de la douleur. Il n'aurait fallu qu'un moment de plus pour que la mort vienne, mais une main nue alors est venue, qui a pris la mienne, qui donc a rendu leur couleur perdue au jour, aux semaines, sa réalité, à l'immensité des choses humaines. Moi qui frémissais, toujours je ne sais de quelle colère, 2 bras ont suffi pour faire à ma vie un grand collier à l'air, rien qu'un mouvement, ce geste en donnant, léger qui me frôle, un souffle posé, moi une rosée, contre mon épaule, un front qui s'appuie à moi dans la nuit, 2 grands yeux ouverts, et tout m'a semblé comme un champ de blé dans cet univers, un tendre jardin, de l'herbe et soudain la vermeine pousse, et mon cœur défunt renaît un parfum qui fait une ombre dense. Le roman inachevé. À mon plaisir vous faites feu et basme. À mon plaisir vous faites feu et basme. Pourquoi souvent je m'étonne, madame, que vous n'aviez quelques amis par amour. Au diable l'un qui fera ses clamours pour vous prier quand serait vieille dame. Or, en effet, je vous jure, mon âme, que si j'étais jeune et gaillarde femme, j'en aurais un devant qui fût 3 jours à mon plaisir. Et pourquoi non? Je ne serais qu'une dit femme. Si vous deux perdiez jeunesse, bruit et femme, sans ébranler drap, satin et velours, pardonnez-moi si mes mots sont trop lourds, je ne vous veux qu'apprendre vos gammes à mon plaisir. L'adolescence Clémentine Rondeau. Marquis si mon visage,
à quelques traits un peu vieux. Souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne voudrez guère mieux. Le temps est plus belle chose, se plaît à faire un affront. Il sera venu vos roses, comme il a ridé mon front. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On m'a vu ce que vous êtes, vous serez ce que je suis. Cependant, j'ai quelques charmes qui sont assez éclatants pour n'avoir pas trop d'alarme. De ces ravages du temps, vous en avez qu'on adore, mais ceux qu'on veut mépriser pourraient bien durer encore, que ceux-là seront usés, ils pourront sauver la gloire des jeux qui me semblent doux, et dans 1000 ans faire croire qu'il me plaira de vous. Chez cette race nouvelle, où j'aurai quelque crédit, vous ne passerez pour belle, content que je l'aurai dit. Pensez-y, belle marquise, qu'un quoi grison, face à froid, il faut bien qu'on la courdise quand il fait comme moi. Stance à marquise. La perte d'un époux ne va point sans soupir. La perte d'un époux ne va point sans soupir. On fait beaucoup de bruit et puis on se console. Sur les ailes du temps, la tristesse s'envole. Le temps ramène les plaisirs entre la veuve d'une année et la veuve d'une journée. La différence est grande, on ne croirait jamais que ce fût la même personne. L'une fait fuir les gens et l'autre a mis la traite. Au soupir, vrai ou faux, cela s'abandonne. C'est toujours même note au pareil entretien. On dit qu'on est inconsolable, on le dit, mais on n'en est rien. Comme on verra pour cette fable, ou plutôt pour la vérité, l'époux d'une jeune beauté partait pour l'autre monde, à ses côtés, sa femme lui criait « Attends-moi, je te dis à mon âme, aussi bien que la tienne est prêtée à s'envoler. » Le mari fit seul le voyage. La belle avait un père, homme prudent et sage. Il laissa le torrent couler. À la fin, pour la consoler, « Ma fille, lui dit-il, c'est trop versé de larmes. Qu'a besoin le défunt, vous voyez que vous noyez vos charmes. Puisqu'il est des vivants, ne songez plus aux morts. Ne dites pas que tout est à l'heure, une condition meilleure, change un des noces, ce transport. Mais après certain temps souffrez qu'on vous propose un époux beau, bien fait, jeune, et toute autre chose que défunt. Ah, dit-elle aussitôt. Un cloître à l'époux qu'il me faut. Le père lui laissa digérer sa disgrâce. Un mois de la sorte se passe. L'autre mois on l'emploie à changer tous les jours quelque chose à l'habit, au linge et à la coiffure. Le deuil enfin sert de parure. En entendant d'autres tours, toute la bande des amours revient à Colombie. Les jeux, le rire, la danse ont aussi leur tour à la fin. On se plonge soir et matin dans les fontaines de jouvence. Le père ne craint plus ce défunt tant chéri, mais comme il ne parlait de rien à notre belle, où donc est le jeune mari que vous m'avez promis, dit-elle. Fable 5 de Jean de La Fontaine. Lorsque tu dormiras, ma belle ténébreuse, lorsque tu dormiras, ma belle ténébreuse, au fond d'un monument construit en marbre noir, et lorsque tu n'auras pas écho à mon émanoir, qu'un caveau plus vieux et qu'une fosse creuse, quand la pierre opprimant ta poitrine pareuse, et tes flancs assouplis en charmante nonchaloire, empêchera ton cœur de battre et de vouloir, et tes pieds de courir leur course en aventure, le tambour confident de mon rêve infini, car le tambour toujours comprendra le poète, durant de grandes nuits d'où le somme est béni, te dira que vous sert, courtisane imparfaite, de n'avoir pas connu ce que pleurent les morts, et le ver rongera ta peau comme un remords. Les fleurs du mal.